qu'on a Wa Paykun Saare, ngal payngal labangal, nantungal innde, payngal ngal nanda e ɗeya payle. Lan salmina on, lando si ɗon e jam. Nokku kala ka wonɗon e ka wontirɗon, onon e wondiiɓe mon, e njaatigiiɓe mon, e musiɓɓe mon. No anndirɗon non, chaque 20 heures, en aray yewtugol ko fewndi kon ka leydi meɗen, jonna jamaa on ko fewnditi kon ka leydi men kadi. Haray non hannde, en yewtay taw ɗo fii Damaro. Damaro Camara, ancien assemblée. Haray ɗon anndi Damaro no ka Maison Centrale. Haray non ɓaawo ko humpitaa kon, kanko Damaro Camara himo nawni, himo entre ngurndan e mayde. Kanko Damaro Camara, infoji ɗin yalti. Si ɗun gasii, musiɓɓe an wonɓe lan ndaarude, lanɗo leydi ndin, président de la République on, président Cellou Dalein, haray o waɗii hito telen Gambie. Haray non, fow nanii ko président Cellou Dalein yewti kon. Ko fewndo ɗoo non mi toroto jamaa on partagugol vidéo on moƴƴa. Ay ɗon anndi on saa'i ɗoo, wawgol o Ablaye Ba e nder Lagine, wanaa mo kala suusi. Hannde sa wii a waawi Ablaye Ba, walla a waawa Paykun Saare ka social media, hara hiɓe hannduma e prison, hiɓe hannduma e gere, hiɓe hannduma e ngayngu. Hara ɗon musiɓɓe an wonɓe lan ndaarde o saa'i ɗoo, ɗo anndi président Cellou Dalein anndintinni jamaa on. Ko kanko woni lanɗo leydi ndin. Kanko gañi. Na ɓe sikkuno wowlataa. Na ɓe sikkuno himo deƴƴi. Haray non o jonni exemple ji buy ɗi yewteten fii mun e nder o live ɗoo. Ko mi toroto ma non musiɗɗo, wo Paykun Saare ko ɓe yaltini de, wo Paykun Saare ko illettré, wo Paykun Saare jannga, wo Paykun Saare faama, wo Paykun Saare to yimɓe ɓen heɗo mo. Awa jamaa, ka huɓɓina ko a wata danninde. Paykun Saare ndaarete. Hara jamaa hannde kadi e yittidi ka 20 heures ɗoo. Ɗon anndi Alla no tafi naafigiiɓe ka meɗen, ka leñol men. Ɓe wonɓe innugol o Usmaani Ñeeloy no jalousa. He? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jamaa en ndaari fii naafigi. Say Alla inni sunnoyay naafigi yiite jahannama, o wattani ɓe ɗon khaalidiina fiihaa ko o luttinoyta ɓe. Ko ɗun naafigiyaagal moƴƴa. Jamaa. Naafigiyaagal moƴƴa. Say fii naafigi e faasigi no haale fii mun. Ɓey Alla no hule naafigi no mawle. Hakkundan e Alla. Na ko Pular woni ko yewti ɗun. Ɓe wi'i hulen bone naafigiijo. Ɓe yimi, ɓe yimiti, ɓe wi'i hulen bone naafigiijo. Haa Fulɓe ɓe wi'i, Alla na hule naafigi no mawle. Hakkundan e Alla naafigi no hawni. Sabu na hannde pullo digne, pullo qui ouvre ses yeux, pullo conscient, pullo faamuɗo, pullo nanoowo, pullo yurmeteeɗo pullo. Sa wowlanaama fii Usmaani Gaawal, hiɗa anndi ko kaafiriijo. Kono jamaa on yiɗaa goonga. Ko ɗun Alla waɗi en e nder ngol leñol men, buy en men wa'ay ni. Miɗo fotta ɗoo historiiji woɓɓe. Ɓe o Usmaani Gaawal ko nii, Usmaani Gaawal ko nii. Jamaa, so ingol leñol men no yawita e nder leydi Lagine. So yii pullo Fuuta no yawa, ko Fulɓe Fuuta men. Sinaa ɗun, hannde no woodinoo ko aanina pullo, hara wanaa bambugol Usmaani Gaawal. Lan anndi non ko inni kon Usmaani Gaawal e Usmaani Ñeeloy ɓe no nanndita. Haray musiddaaji an wondi lan ndaarde en fuɗɗoto goongaaji ɗin. Ay ɗon anndi fewndo ɗoo wanaa ka studio men wonɗen. Haray kala pullo naafiqiijo mo yiɗon no waɗa ɗun taw on accan mo. He, Fulɓe ko enen tigi taw laaɓondirta. Wowlindirana goonga. He, ko hulɗaa kon a daɗataa. Hay gooto joganaaki ma hay huunde. Hay gooto, a ñawlaaki hay gooto. A ñaamanaa hay gooto. Honno hulantaa goɗɗo? Haalana yimɓe ɓen goonga tun ɓe ina non ko nii. Min non kala traituɗo lan raciste mi tewi. Kala tawɗo traituɗo lan sulaar mi tewi. Kala traituɗo lan kon mi tewi. An naa kon ka. An ka beni. Kala innuɗo ko mi torotooɗo mi tewi. Parce que he, ko marɗo torete, mo alaa toretaake. Donc, Kala yennuɗo lan kadi, ko ben mun yenni directement, ça je ne cache pas. Kala arɗo ka commentaire ɗo yenni lan, parce que j'ai pas de temps pour répondre, mais ko entre guillemets mi joɗɗinanta on. Kala yennuɗo lan ko ben mun yenni. Kala wolanɗo lan ko metti ko ben mun haalani directement, parce que onon, woɓɓe no gaa ko jogitorteeɓe wa babbi directement. Ça pèse et ça glisse. Min non, tu déconnes, je déconne. Tu inclignes, j'incligne. Tu respectes, je respecte. Ko ɗum woni nder ton. Haray eɗen arde e toɓɓe non wonde ɗen important. Haray musiddaji an wonde lan darde ka telen Saare Conakry. Paykun Saare e wuro on lando siɗon e jam. Allah dandu on ande e ninse. Haray jama en yaray Koya. Salminen ɓe Koya ɓen. On andi jama Paykun Saare meɗi on wowlande Mamadi Doumbouya no resansi buy wareteeɓe. Haray non ande e nder o préfecture Koya, quartier Mamour Dem Famille, e nder o préfecture Koya, je m'excuse, Maneya, bien entendu, jente moƴƴana non, ko ɗon non mi torto jama on partagegol vidéo, s'il vous plaît, dégagez dans ma voiture. Dans ce sens, dans ce sens, mi haalanno sooriiɓe ɓen, les grandes unités, mi haalani sous-officier, mi inni ɓe ta ɓe waɗu mema itta fii luubakol Mamadi Doumbouya. Ɓe sikki ko fii Paykun Saare. Min ko mi haalata kon fow, andi buyno ɗo ben maɓɓe ko balaare. Si tawi baaben ma ko balaare, ko balaare ɓe heɓata directement. Parce que mi a yiɗo ala ndareni vrai yagal ngal ka gite an. Si tawi non ben ma heɓima tawi ka balaare, tawi tu ne peux pas désirer cela, andu ka balaare direct, tu déconnes, je déconne. Ɗo he, sa teddina hoore ma, mi nattana e baaben ma lettre direct, automatiquement. Hay, hay, mi bakantama. Billahi, wallahi, tallahi. Kala kadi inu ɗo, non, ne mêle pas mon papa dedans. A fermoto, ferma sekko ma kon. Siɗa ndaarde Paykun Saare, sa ala hakkil a feetay. Directement. Hi, min hande kadi mi accanta woturu e. Mo ndaarali miijitaaki mankima respect, manku mo respect. Mo miijitaaki, udditaali sekko mun kon. Faami, foofiri kine mun ɗen, ndaariri gite mun ɗen, addini hakkille mun ken, tu déconnes, je déconne. He, humain e humain. Humain e humain. Tu déconnes maintenant, je déconne directement. Mi tefa anndude ka iwruɗa, mi tefa anndude ko jawɗa. Kala ari ɗo ini Paykun Saare ko balaare, aray ko ben ma woni balaare, si nene ma heɓu ma tawon ɗon balaaje quoi. Directement, min hande kadi mi accanta woturu. Ay tun mi ndaari mi tawi on hulata on, hersata on, sumata on, deɗɗota ko kala naado yiite mon annduɗon. E wawi Alpha Condé Paykun Saare directement ɗo ce soir. Mi accanta woturu. Kala inɗo ne répond pas, billahi wallahi, je réponds direct. Hii, ka, ay on tigi feeta, a sokkaaka ñamaku. Déconner, je déconne directement. Bien entendu. Hande kadi si ɗon faala on inna mi ne'aaki. Si on faala on inna hande kadi mi ala hakkil. Si on faala on inna ko mi raciste mi baka. Jama, iɗen arde Koya, préfecture on, préfecture Koya, ay ɗon andi e nder Maneya. Haray quartier no ɗon. E membre d'une famille tué dans un indigne. Haray jama non ɗon andi e nder Koya. Soori buy komo no nder ton. Soori komo no heewi e nder ton. Soori komo. Ɗum non ko honto feƴƴi? Ko e nder Koya, ka ɓe wiyata ɗon Maneya, préfecture Koya. Maneya ko e nder préfecture Koya. Ɓe wi non e mercredi le 25 mai 2022. Et après les sources, je vais vous donner les détails. Jama no woodi militaire ɓe buy, ɓe Mamadi Doumbouya woni warirde coulisse. No yurmi. Parce que armée Guinée on, ɓe traiti on rebelle. He, mema itta muncay on foppu mon onon o militaire guinéen. Parce que on andi vous êtes des cons. Vous êtes des connards. Sina ɗum hande, un simple sous-officier, Mamadi Doumbouya qui vient de zéro pas. O ara o manipula on, joni mo warde on. Aray non hande e nder Koya, ɓe warno soorijo. Kono ɓe wariri o, ɓe ari ɓe sunni suudu ndun. Ɓe sunni suudu ndun haa ɓe gayni. Tawi ɓiɓɓe makko ɗiɗo no ton e ɓengu makko. E kanko ɓe sunni suudu ndun haa ndu sumi. Ɓe wari mo ɗon. Soori ɓen ari sunni suudu makko ndun. Lagine yiyata yiite no huɓɓa e suudu ɓe na ɓe anndaa on to yiite ngen iwri. Nane fenaande. Pale on sumi hande. Pale on meeɗi sumude. Hande o yi pale no suma. Hande o yi suudu ministre no suma. Et puis ɓe wi o ko soorijo kadi suudu mun ndun sumi directement. Ɓe watti ɗon kadi o maayori. Kono piiji fuy sumaali sina soorijo on e ɓiɗɗo mun on e ɓengu mun ɓiɓɓe makko ɗiɗo. Haray ko ɗum ñalli Koya jama hiiri. No hawni. Awa soori Gine. So on haɓɓaali Mamadi Doumbouya, o huway on ko Alpha Condé huwaali on. O huway on ko Alpha Condé huwaali on. Billahi wallahi tallahi. Ɓe wara haa ɓe gayna, ɓe na ko cuuɗi sumi. Hombo wata ende na gonga, jua men ala. Nde ɲande ko ɗo ɓe yehi ɓe waroy goɗɗo Dibireka, ɓe inni wono kamɓe, e ko ɗuma on, ko karamokoojo, féticheurjo, felli mo, wono waɗani mo fii ɲawndigal. Ɗum ɗon jamaa wi'i Gineeɓe ɓe yi'i deƴƴi hokko. Gooto alaali. Haa jooni men alaa ko wontu ko men jonniranta on mise, ko fii on faamu, anndon. Sennditee yewtere may musiddaaji an wondi landaarde fewndo ɗo. Ɗum ɗo feƴƴi Koya, fow yii hannde ko ɗum ɲalli ton. Ɓe ari ɓe sunni suudu soorijo on, ɓe wari mo, haa ɓe gayni, ɓe wi'i o sundu sumu. Foppu yii. Na non haaju men enen en feƴƴinay tun. Haray jamaa, en arde non yewtugol fii ko metti kon Usmaani Gaawal. Oy fenaande, ay neɗɗo fenoowo, o heɓay toujours déception. Sa fenay, a heɓay ko kaani. E musiddaaji an wondi landaarude, men haalan non ɲande goo, men wi'i on, Usmaani Gaawal o yaali ka CNRD fii wallugol Sellu Dalen, ko gaɲo Sellu Dalen. Ɓe wi'i non, yittere yarataa lemunne, kono no anndi welɗe ɗen. Bien entendu. Awa Usmaani Gaawal, ka tawi men détecti piiji makko ɗin, men anndi a, ko ɗum ɗo Usmaani Gaawal fenani Dumbuya. S'il vous, non. Ka yaha détecta. Ko yaha détecta jamaa on faami. Kon woni réalité. Ko honɗum Usmaani Gaawal mari secret ka CNRD? Usmaani Gaawal, o alaa qualité, o labaaka, gandal makko ko beppale, ko neɗɗo fenaandeejo. Et puis, Usmaani Gaawal ko beppeeri wulɗo reedu, na o ɓiɗɗo gorko déterminiiɗo. C'est-à-dire, il n'a pas de conviction. Fenaandeejo, hulɗo reedu. Min non miɗo anndi, worɓe ɓe Lagine fof sino joɗɗineede, sa ɗaɓɓude beppeeri gorko, ɓurɗo on hulde reedu ko Usmaani Gaawal. Min haalani on. Y aura des détails aussi que je vais donner. Jooni non, jamaa, Usmaani Gaawal e Alpha Abubakar ɓee ɗoo, so yaani ɓe jonnalto Alpha Abubakar poste ton, mi jonnay on détail ji ɗi. Jooni ɓee ɗoo no faamini, hino anndi Sellu Dalen. O kala ko ɓe wowli ɓe waɗi détruire parti on. Min ni on buy no recruta dans ce coin, ɓe recrutaaka fii wallugol Dumbuya de. C'est comment déstabiliser Sellu Dalen. Jooni non, ko ɗoo non anndoton fulɓe gaynooɓe ɓen haaju. Ko ɗoo torotoɗen pullo Fuuta fow. On anndi tawo, a gaynay ko leɲol maa si gaynoyaa ko goɗɗo. Lan salmina Haadi Kubiya. Mi torike Allah, mi fattike Allah. Yo Allah okkoran ko waɗana Haadi Kubiya, hara naatana. O ko ɓiɗɗo gorko. Lan big up ma. Musiɓɓe, sa ɗaɓɓude beppeeri gorko mo wonaa conviction, ko Usmaani Gaawal. Kono naafigi. Ɓe wi'i naafigi no hule. Allah no hule, naafigi no mawle. Ablaye Ba ko ɓiɗɗo gorko. Pour toujours. Fii toujours. Ablaye Ba taw ko anndi ton ko ɓiɗɗo gorko, mi wowla fii makko piiji tati. Tan Alpha Condé, o wi'i ko Sellu Dalen woni président. O yalti, ɓe Ablaye Ba ta woltu kan haala. Ay o yalti, o ƴetti yewtere, o wi'i ko sokinmi kon mi fillitoto. O wi'i ko Sellu Dalen gaɲi élection ji ɗin, ko kanko woni président, ɓe natti mo kadi koronti. Foppu no anndi. Usmaani Gaawal beppeeri ndi. Usmaani Gaawal c'est un traître. Foppu no anndi. Min ni on hay baabe makko o traiti. Fii wonugol préfet. Foppu no anndi. Il a trahi son propre père. Donc kono e nder ɗum ɗoo, hannde kala ko Usmaani Gaawal heɓi e nder Lagine, ko Sellu Dalen wonani mo sabu. Jooni non ndaaree TikTok Usmaani Gaawal on. Ko ɓuri kon saltuɗude e golle makko ɗen. Hannde o wi'i kanko wonaa UFDG. O wonani e tertela noddugol, s'il vous plaît. Ah. O holli wo kanko wonaa UFDG o wonani ka CNRD. Jooni non kanko fewndo yayno, o faaminanno jamaa on ko UFDG o wonani ka. O waɗi semblant ko UFDG o wonani. Hay discours makko goo e nder Fim FM, en nanii mo e nawo kanko, il est toujours militant de l'UFDG. Kanko Usmaani Gaawal haali. Hay hekkanayɓe mo ɓen, no inna Usmaani Gaawal ko mo UFDG. Et pourtant, on avait souligné ça il y a 6 mois. Mais Usmaani Gaawal a trahi l'UFDG. Catégoriquement, il y a des personnes qui voulaient m'insulter. Il y a des gens même qui m'ont insulté. Qui m'ont dit non, tu devais pas dire ça. Eh, menen, ko men jooɗii ɗoo kon. Ko onon men ndaar, onon on ndaara men woni. Menen meɗen anndi ko woni kon arde. Naa men Allah, kono Allah holla men piiji buy. Haa, men wonanay on piiji haa takkoyo taaro, tarto taaro. Tawon ko ɗum wonta. So e ɲande o ɲande, On mottondirto ndaaron mi, wanaa paykun saare, ko hoore nden. C'est ici là. Parce que si a ñande o huɓɓina jama o noto. Hiɓe anndi ko on ɗaɓe ko wolande no waɗde, si naa ɗum heya paaka e bagage ma o yaagoy. Ɓe antandi. Haala no ɗo law, a, Usmaani Gaawal janfike en. Woɓɓe wi'ata ɗum wowle. Woɓɓe wi'i non ɗum, he, he, ɗuuɗi haala, fanku, he, he, he. Min ni, ok, y a pas de problème. Hannde non, Usmaani Gaawal en sammi mo sariire, o yaltani en bonooru. Usmaani Gaawal wi'i, parce que mo anndi o memaama, anndi, jama, goonga no muusi goy. Kono sa wolani goɗɗo goonga, o monike, anndu ko goonga. Hakkunde e Allah. Ko ɗum waɗi e Usmaani Gaawal moni? Ko ɗum waɗi Ablaye Ba wi'i hannde kadi a Usmaani Gaawal yalti UFDG? Hannde kadi ɓe remplaci mo. Pourquoi il est fâché? Pourquoi? Parce que mo anndi ka nder CNRD ton, o, na o militaire, na o serviteur. Et puis kadi wo yimɓe ɓen no jalousie mo. He? Poro! Beppeeri gorko, hombo marɗa ko jalouse ma? Hombo? Hay ko maaya ala goɗɗo jalouse. Nane fenaande. Awa e nder ɗum ɗon, Usmaani Gaawal e o yetteɗo Alpha Boubacar, ɓee ɗo ko ƴettira ko fii déstabilisugol Cellou Dalein. Alpha Condé avait bien précisé. O wi'i en ƴetta yimɓe ɓattiɗen Cellou Dalein fii déstabilisugol o parti UFDG. Il avait bel et bien dit. Audio on no woodi, c'est extraordinaire. Jooni non ndaaron jama. Ko Pullo Fuuta waɗani kon Usmaani Gaawal fop. Ka woni ka prison. Teddini o, soodani mo oto, jonni mo hay paɗe. Hari hay ko dekka wala. Usmaani Gaawal, c'était simple pauvre. Pauvre, fof so alano. Hari hay paykun saare no ɓuri mo. Hannde o woni ministre. O tawi alaa mo o piya, o letta, o liɓa cuuɗi mum sina Pullo Fuuta. O tawi alaa ko o gera sina liɓugol suudu taw Pullo Fuuta. O watti taw ko kanko engagé gol liɓugol suudu Cellou Dalein ndun. Usmaani Gaawal, kanko woni première personne puusugol fii yo suudu Cellou Dalein ndun liɓe. O manaaji haa suudu ndun liɓa. Sikkugol, o nani hannde président Cellou Dalein ko yewti kon Gambie ka. Vous avez bien écouté? Vous avez bien écouté? Accitee o tan, s'il vous plaît. On nani ko président Cellou Dalein yewti kon. On nani ko président Cellou Dalein yewti kon. Et puis kala ɓii huɗaaɗo, ɓii mo ben mum duwanaaki ara ɗo ni lees Usmaani Gaawal, je vais te enculer directement. Parce que no woodi ɗo babbi, ko tuma naadindirɗaa ɓe o ɓe anndi, a, an on accanta ɓe ɗaɓɓa ko ɓe yaara. Min siɗa huɗa, walla yiɗa goonga naata e sekko maa kon, a ɓeeka iwanaami ɗo. Ino ɗo 2000 personnes, demande nombre de partage. Woɓɓe no huɗa, a lala Usmaani Gaawal si ko ben ma, walla Usmaani Gaawal si ko neene ma, walla Usmaani Gaawal ko honɗum kafuɗon, walla ko honɗum waɗanɗa Usmaani Gaawal ko mi waɗanaa mo. Ha, no gasa ha hannde hay contribution a waɗanaali Usmaani Gaawal, contribution ɓuri fanɗude. Ha hannde. Ha hannde no gasa Usmaani Gaawal fof sa contribuanaa mo. Min non mo dekkanimmi. Min si no landeede, ɓe Usmaani Gaawal duwa yoɓude, min miɗo tawa. Parce que min mo ñaamani lan, hein. Bien entendu, et je ne cache pas cela. Donc, jama Usmaani Gaawal no tawa e ko liɓi suudu Cellou Dalein ndun. Malgré tout, ɗum ɗon non gasi. Ay ɓe wi ɓe yaltini mo hecci hankin. Ablaye Ba yewti, holli awa Usmaani Gaawal yalti UFDG. Jama mo bonni ka heɓata ɗon a jiiɓoto. Mo wolaniima ka marsata ɗon hannde kadi a tawaaka. Hey, ɗum e ƴaali e ɓernde Usmaani Gaawal nden. O tawi ko ma waɗa réaction. O tawi ko ma waɗa réaction. Jama he, mi haalan on non ñande goo. Mi wi'i on, nde Pullo no laamoo, bien entendu, nde Cellou Dalein no laamoo, haray Fulɓe naafigiɓe fof iwi ɓaawo makko. Bien entendu, je dis haut et fort. Min ni nde Cellou no laamoo, haray naafigiijo hay gooto alaa ɓaawo makko. Haray fof beppidaama yahi. Haray fof seekinaama. Jama, Usmaani Gaawal, mo ñamminɗen, yarnuɗen, darti hannde fii yo cuuɗi Fulɓe Fuuta ɓen liɓe. Ko kanko woni ministre d'habitat. Kanko yo nome ɗon, o liɓi cuuɗi ɗin, alaa mo opposanooki. Wi'no ta ɓe waɗu mo ɗon, ta ɓe waɗu mo ɗon. O jaɓaali. O waɗa. Hannde non, ka Ablaye Ba wowli goonga kan. Maamu, o wi'i itti hannde. Usmaani Gaawal tawaaka e UFDG, ko gaño Cellou Dalein. Hey! Jama yi'e réaction ji Usmaani Gaawal ɗin. Oh, ils sont jaloux de moi. He, hiɓe, mais, jama gooto wona jalousie e ma. D'ailleurs, laaɓani jama on fop. Usmaani Gaawal, o yawta, o waɗi naafigiyaagal. Hino ɗoo annduɓe fii o wonu ministre, foppu no anndi. O signi accord, kanko objectif makko on, c'est comment déstabiliser Cellou Dalein. Bien entendu, comment déstabiliser Cellou Dalein. Hannde non o yahi, mi haalanene non Usmaani Gaawal. Enen ɗiɗo si en galdi, aduna on ƴeeway en. Je t'avais dit avant aujourd'hui. Je t'avais dit avant aujourd'hui. Min numa, enen ɗiɗo si en ɓoylondiri, aduna on wona e hakkunde men hannde. Ka naatuɗaa e réseaux sociaux o ko innugol dugula gerantaako ko goonga. Neɗɗo si ko duttu dugula, si ko dugulaajo, a waawataa mo gerande. Partage de la vidéo au maximum. Awa Usmaani Gaawal maapunde non ari. Parce que kanko, ko ɓe waɗirnoo mo ton, ko fii no déstabilisira Cellou Dalein. E fof yi vision makko, objectif makko. Jooni non ko Abdoulaye Ba wi'i mo, awa nde kadi a tawaaka e UFDG. Men ittiima ka cellule de communication. Parce que lutte ma on, c'est comment déstabiliser Cellou Dalein. Fof yi. Mi nanani woɓɓe no inna. Non, ko UFDG o wonani ton. Usmaani Gaawal meeɗaa yiɗude Cellou Dalein. O meeɗaa mo yiɗude. Jamais plus jamais. Haa hannde. Alaa ko Usmaani Gaawal waɗi point à remarquable. Rien absolument. O meeɗaa yiɗde Cellou Dalein. Jooni non, hannde hiɗen welti parce que cadre ɓe ɓen ka UFDG faami, Usmaani Gaawal c'était un satan, c'était un lâche. Fof anndi. Jooni non ɓe yiɗi ɓe ittii mo, waalanaaki mo. O tawi ko ma waɗa réaction. Nane taw ko o wi'i, kanko Usmaani Gaawal. O wi'i o kanko sikkuɗo ko UFDG o yahi servugol on tigi sikki fenaande. Min très bien. Ƴama, c'est clair, hein? Ko ɗum mi wi'no ɗe balɗe naafigi kun alaa système, kañum kadi huɗaaku no jooɗori télé Amérique ɗen, Usmaani Gaawal ñaaña. Ko ɗum inni on, yaade salla. Ɓen hay ari ka Cellou Dalein ɓe duwaaka naatude nder ton. Billahi wallahi tallahi. Hay yo ɓe yiidu e Cellou Dalein duwaaka. Billahi wallahi tallahi. Hakkunde e Allah. Hey, partagez la vidéo maximum. Ils sont en train de signaler. Ils sont en train de signaler cette direct pour ne pas que cette message passe. Partagez au maximum. Sendite vidéo waɗa tour. Tour encore. Awa jama mi haalana on haala. Usmaani Gaawal non ma pike. Parce que fewndo ɗo, on yi'ay Fim FM hannde wowli fii mbuuɗi ɗi Usmaani Gaawal détourna ɗin ka o mo faala yeddude. Ayo mi yewto on haala. Wonde haaju makko ba no bonara mo tawa. Usmaani Gaawal no faala wiide o détournaaka mbuuɗi. On faami ne, kala ɓii huɗaaɗo sanjuɗo innde mum waɗi innde pullo. Yo Allah ɓe sanju innde ma nden ka famille ma. Walla ɓe beebine, walla ɓe naada ma e kirismu, ɓe sanja innde ma nden. Parce que alaa ko huɗaaɗo sanjiri innde mum. Ɓe suusa, ɓe cekkina. Min mi haja kala anndi pullo yennowol an alaa ko ɗum inni. Onon ɓe huɗaaɓe jooɗiiɓe ɗo waɗi innde pulɓe. Mi ukkay faya e mon direct parce que ñande o ñande mere mi waɗa ko mettata on. Directement. Directement. Dans ce sens, Usmaani Gaawal, o dari haa suudu Cellou Dalein ndun liɓa. Himo tawa e ko liɓi ndu. Ɗum gasi. Ɓe sikki non lanni, annda ça ne fait que commencer. Ça ne fait que commencer. Awa Usmaani Gaawal, min haalan ma e nder Lagine, awa awa Bawuri, si mi maayaali. Awa Muttaaru Jallo. He, Pullo Fuuta tuttete. Min haalan ma. Usmaani Gaawal, e a wattoto dolokke jinda sikka aɗa ɓorti e nder Lagine. Min haalan ma. Windu mara e. Il faut écrire. C'est moi qui le dis. Lagine. Teddungal. Respect. Ɗum lanniriima. Wi'ugol Usmaani Gaawal tolorɗo, toltorɗo, ɗum lanni. Awa, awa Muttaaru Jallo, a baara lande. Billahi wallahi tallahi. Hakkundan e Allah. Usmaani Gaawal, a dartike Cellou Dalein, dekkinɗo ma, sokkin ma, waɗan ma piiji fow. Waɗu ma neɗɗo. Sikkuɗa a gayni a naji. A miɗo heɗi non ñalaande arayde nden. Sabu na Ablaye Ba wowlaniima goonga. O wi'u ma ka traître, ka neɗɗo fenandeejo, ka neɗɗo tawɗo, a jara heɓude confiance. Yaltuɗa waɗɗa réaction, inɗa mo jalouse ma, a beppu. Na non woniri, ko goonga wala ma o jalouse ma. Parce que ɗo yaha on inni Dumbuya, onon ko onon jeyi UFDG. Mi ɗo Alpha Boubacar no yalta hekka, na figiru kadi. On non ko kataɗo, on ko vrai ƴiiƴam palla. On o yawno, et puis hakkana ko huɗa. Kanko hakkana ko kata. O yaltu UFDG tun o yahi takko Alpha Condé, Alpha Condé nanga direct. Kanko Alpha Boubacar. Si Dumbuya no mimo ɓe sofinay mo jango directement. Non, fow no suti, fow no reeni. Ça, c'est la voix de Paikoun Saré, responsable de ses actes. A Ousmane Gawal, ɓe hoppete. Hakkunden e Allah, parce que ɗa andani hoore ma. Ka sincérité, hay gooto yiɗaama. Ka fenandejo, ka fek. Itti ɗo non an e teddungal lanni e respect nder leydi Lagine ndi. Ɗum ɗon si ɗa faala yo laaɓane propre. Kala kadi innuɗo defandete men déstabiliser mo. Jon non innugol ɓe nanga e Abdoulaye Ba ɗum ko beppale. Ousmane Gawal wata nangude Abdoulaye Ba. Abdoulaye Ba waɗa crime. Abdoulaye Ba wara goɗɗo. Abdoulaye Ba tooña goɗɗo. Abdoulaye Ba fus waɗa. Ke ɗon sikkude on hulɓine Abdoulaye Ba, ɗon sikkude Abdoulaye Ba ko korboya. La ilaha illallah Muhammad Rasul. Fulɓe Fuuta. So on darke haɗi gay foppu darnama. Haray leñol Pullo Fuuta gaynaali. Hannde non e nder ɗum ɗo. Mi haalani on Bilavogi, Bilavogi, Premier ministre on. Hannde on nani mo Beyla e Farana. Haray jama. La ilaha illallahu Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bilavogi. O wino o fenata. Mamadi Dumbuya wi so o fenata o ittay mo. Hannde jama miɗo nani Bilavogi no wowla haalaaji. Ndaari mi tawi. Finkaari ndin no tiiɗi doole. Bilavogi wi telen Farana e Yoomu. Waray sukaaɓe ɓen ton, wata ɓe maayan hay gooto, wota ɓe ware. Kono Lagine, ko homɓe woni warayɓe ɓen? Homɓe woni warde yimɓe ɓen? Ɗum ɗon a nanataa kanko Bilavogi mo wowla. Mi haalani on Bilavogi, c'est un haineux. Là, ce soir, je vais donner les détails. Bilavogi, c'est un métis. On anndi ɓaawo ɗo seeɗa, enen Pullo en jaɓataa okkitirde ɓiɓɓe men ɓen. Woɓɓe lango, woɓɓe ni se, ko ni o heɓira ton. Kono, détail ji ɗin no arde, on va chercher les détails. Kono ko mi haalanta ɗo Bilavogi, huunde wootere taw. Wara ɓen ka Foore fow, na fii laamu ɓe maayiri de. Haa hannde alaa Fooreesiyeejo waraaɗo fii ɗaɓɓugol laamu. Hombo? Hombo haa hannde wala Farana, walla Masanta, walla Zerekore fii laamu Lagine? Ko Alpha Condé yahi wari ɓe, ukkindiri koni yakka e Forestier, fow no anndi. Kono ay tun ko rankile. Ko yimɓe tawɓe ko fenaande ɓurani on goonga, on hettay. Awa Bilavogi kadi, on non kadi naadaama e birdi birdi. Hannde mi nani mo wiya, "Et vous les jeunes, vous êtes là, le colonel est là pour vous. Franchement, ne mourrez pour personne." Est-ce qu'on t'a dit il y a un jeune de Zérékoré ou Macenta ou Faranah qui est mouru pour quelqu'un? Souvent, c'est l'autorité qui tue les gens de Faranah et Kankan, et cetera, et cetera. Mais dans cette magouille, malégance que vous poussez à faire, cette campagne d'arwi, on ettana e hoore mon. Mi sikkuno non Bilavogi, foppu waɗay ɗum Lagine sina an. Mi sikkuno a jogotaako comportement mbabba. Mi sikkuno an ka neɗɗo a na kulli. Kono si ari haa CNRD on wayliima, ɓe wattiima kulli, haray no hawni. Sabu na menen, menen meɗen hulma hakkunden e Allah. Roger Bamba, ko Alpha Condé wari mo. Franchement, ɗum ko hors de débat. Lan anndi ɗon ɗo. Ko Alpha Condé wari Roger Bamba. Fow no anndi, na Cellou Dalein de. Et puis la Guinée, yimɓe ɓen yo accu wi'ugol, ko sabu Cellou Dalein yimɓe warira. Ɓe waru yimɓe ɓen parce que ɓe monani ɓe ko ɓe fulɓe. Bien entendu, kono non tun ɓe wariri en. Et puis ko fulɓe Fuuta ɓe wari parce que ɓe monani fulɓe ɓen. Donc, si en faami, hara hiɓe continue ɓe inscrivi warugol jama on, parce que ɓe waɗay sadaka ƴiiƴam. Bien entendu. Bien entendu, hiɓe konti warugol en. Haray jama, président Cellou Dalein hewtuno hannde Gambie. Hannde himo Gambie. Kanko président Cellou Dalein. Haray non président Cellou Dalein anndintinni yo CNRD on préparo. He he. Haray président Cellou Dalein anndintinni telen Gambie. O anndintinni telen Gambie e sincérité e dignité. O laaɓani ɓe, o wi'i, On liɓii suudu an ndun. Sikkugol, si on liɓii suudu ndun, hara on hettii porgal ngal, hara on hettii doole ɗen. O anndintini ɓe ɗun ko fenaande. Kanko président Cellou Dalein o anndintini, dimo hersintaake, dimo hersataa. Dimo, haa o hersine ɗun laaɓataa ka hoore leydi meɗen. Haray kanko président Cellou Dalein o anndintini si Allaahu Lanɗo on jaɓii, o hettay leydi ndin, o dirisira la Guinée no Sénégal woniri non e Côte d'Ivoire. Kanko président Cellou Dalein o anndintini Guinéen ɓe ɓen, ko kanko woni solution de la République de Guinée. O holli non, kanko e tawetaake e sahimpinayɓe leydi ndin. O wi'i jamaa on yo fow préparo, c'est une question de chance. Et puis kadi o holli c'est une question de temps. Haray ko onon hawji président Cellou Dalein no telen Gambie. Haray non jamaa on Gambie, you welcome. Eɗen weltani on, men yii assistance mon on, men yii accueil mon on telen Gambie ton. Haray jamaa on Gambie fop kala hettiiɗo e fingal tumbondiral no weltana. Haray président Cellou Dalein no huwondirde e lamɓe ɓe mi kontanta on ɗo. Woni ɓen, président Macky Sall, Umar Sissoco Embaló, président Alassane Ouattara, président Macky Sall, présidentji heewɗi Afrique ɗo. Président Cellou Dalein no huwondirde e maɓɓe à huis clos, gouvernement mun on no yiideede, hino faamondira, no jokkondira. Haray ɗun ɗon kadi ko hittungal e mooɗon. Haray non jamaa, e nokkeeli ɗin, e saayiji ɗin, président Cellou Dalein no teddina, hino respecta. Partagez la vidéo pour qu'on passe encore. Senditee o vidéo parce que ko ɗun woni rôle mon on. Sendutugol, partage au maximum possible. Hara président Cellou Dalein e telen Afrique ɗo taw ko kanko ɓe reconnaissance lanɗo leydi. Ko ɗun taw ɗun ko poids njanduɗo. So yi hannde Ousmane Gawal parce que ɓe sikkude ɓe heɓi dictature-yaagal. Fewndo non nini ni. Ko mi toroto non ɗo Fuuta. Campagne CNRD on marsata e nder Fuuta. Ko ton Bilavogi fokkitiri. Bilavogi mo fokkiti Mamou, fokkiti Dalaba, fokkiti Pita, fokkiti Labe, fokkiti haa Telimile. O nani ko Mori Konde holli kon. Jama, no yurmi. Jooni non lan habbi anndude ko hombo ɓe naɓorta Moyenne Guinée. Ay, wanaa Bassirou Diallo, wanaa Ousmane Gawal, wanaa ministre de la santé on. Wo ko ɓen ɓe woni mooɓude ɓe naɓira Moyenne Guinée. Haray jama, o campagne maɓɓe marsata la Guinée ɗo en beebondiray. Ah! En beebondiray vrai vrai. Ko wonɗon kon sakkinaade on daɗata. La Guinée en beebondiray haa, en beppondiray haa la Guinée fof annda en beppondiri. Afrique fof piɗa, he! Awa la Guinée no beppondireede. O anndi on no beppondirten. Heege ngen. Président Cellou Dalein mo woni free. Mo woni libre. Hannde himo e nder Sénégal, hino deƴƴi, hino ɓutti. Hannde ni ni o hewti Gambia. O nani discours makko, mi partage ya on heɗo ɗon. Yewtere ɓiɗɗo gorko on. Haray président Cellou Dalein holli, kanko wanaa cuuɗi o faalaa. Kanko laamu ko jatta kon o hettay. O laamoto leydi ndin. O anndintinni kadi Allah hersintaa dimo. Si Allahu lanɗo on jaɓii, yo Allah wallu en, hetten ko jeyɗen kon. Haray ko ɗum woni nder ton. Jooni non, ils vont venir pour tuer votre cœur. Kono on anndi e nder o sensibilisation mo CNRD woni waɗde ɗo hatta marsa. He, weelaaɗo danketaake, sinaa o ñaamu. Ɓe wi'e pular no laaɓungal. Ɗo ya okkor bo, ɗo ya killin boobo. Ñammi mo awaara o jalana e hoore makko. Ko pular no woni ko mi yewti. Ɓe wi'i ɗo ya killin boobo. Ñammi mo awaara o jalana e hoore makko. Awa jama e nder leydi la Guinée ndin, hino weltondirana. Président Cellou Dalein, hiɗen wonani mo ɗen ɓaawo makko. E nder ɗo combat ɗo, hannde sukaaɓe waɗooɓe ɓen vidéoji bus yiltike. On anndi kadi tan Alpha Condé arno ɗo haa tawi ko men ɗiɗo pet suusi wolde. Ay menen ɗo meɗen taƴi ko min e Cellou Baldé. Ni, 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 fof deƴƴi. Fof no fermi sekkoji mun ɗin, parce que ɓe addi e nder Sénégal ɗo Interpol fii nanngugol yimɓe. Min non ɓe waanaa lan fus. Rien absolument. Parce que min miɗo prépari ɓuri ɓe. Ɓe attaque kadi page ji bus. Hannde hito mo wata feƴƴude parce que on préparanooki combat on. Dans cette stratégie, fop yo anndu vision men on, objectif mon on, ko partagegol vidéo ji ɗin. Ɗi waɗa tour, ɓe annda way ko yewta kon ka télé no waawa yewteede ka Facebook. Mo innima menen ɓe jogitiiɓe ɗi page ji marɗi doole men alaa power. Ko honno ndaarirta Espace FM? Honno ndaarirta Fim FM? Ka télé ma, ka Facebook ma. Awa, taw jaɓu hay gooto ara piita Paykun Saare iññina mo yore fenaande. A nanay woɓɓe terete lan Paykun Saare janngaare non ko ɓe janngi kon fof ka pasan ɗo ɓe hollata. Commentaire ji njani. Hollugol kañum no waasi needi, walla alaa needi. Hollugol jama on caractère bonɗo. Pourquoi lutter contre un jeune comme moi? Parce que ɓe anndi mentalement, je suis très fort. Awa jama e nder leydi meɗen ndin no fokkita. Tampere e lette hino fokkitani leydi Lagine ndi vrai vrai. Hara jama on Gambi weltanaama moƴƴa moƴƴa. Moƴƴa moƴƴa non. Moƴƴa non. Moƴƴa non. Moƴƴa non. Hara jama ɓe holli telen ka maison centrale. Mi holla on mo ɗo. O wi'eteeɗo Damaro. Damaro Camara, ancien assemblée on. Président assemblée on. Jama. Haray ɓe inni fewndo ɗo ni, ka fewndi ɗen ɗo. Damaro himo entre ngurndan e mayde. Himo en coma. Ɗon anndi non min source ji anndi ko laaɓuɗi pos. Haray ɓe holli Damaro Camara himo entre ngurndan e mayde. Si Damaro maayi, hee, haray ko ɗum woni nder ton. Si Damaro wuuri, ko toriɗen non Allah yo Damaro maayu ka. Si Damaro maayi ɗo, haray a tananaki. Haray ko ɗum woni nder ton. Haray non Damaro ko min annonci ɗo, himo entre ngurndan e mayde fewndo himo en coma. Bien entendu, ɗe balɗe on yi'i fotooji Kasori Fofana e nannditayɓe e mum. Damaro kan on yi'aano mo ka parce que ari mo nawni. Kanko e Jaane. Jaane e Kasori Fofana yino image ji ɗin. Mais pourquoi pas Damaro? Parce que Damaro, il est malade. Gravement malade. Donc, so yande ɓe alaa wolde e fii makko, woɓɓe wi, ah, il risque même de mourir. Haray non ber ko kaptiɗen kon. Haray ɓe wi voyage Alpha Condé en Turquie, c'est sans retour. Le voyage de Alpha Condé à Turquie, c'est sans retour. Site ji ɗin fuɗɗike haalude. Site ji internet ɗin fuɗɗike windude. Ɓe wi do Alpha Condé voyage makko on Turquie ko sans retour. Ko honɗun non woni voyage sans retour? Esther yaltana nder ga, Esther. Esther, ummo awa yaltu ka nder live an. Yaltu, mi faalaaka ma yo ɓii gaño pullo. Wowlanee lan Esther yo yaltanan ka nder live an. Esther yaltu nder ga. Yaltanan nder ɗo. Mi faalaaka ma ta ndaaran. Min ɗo na ka joɗɗa e nder salon umma. Tamba Jakariya no murtin ma. Ara ɗo ka live an ɗo. Sa ndaari lan mi yarlanaaki ma. Esther, sa ndaari lan mi yaafanaaki ma. Billahi wallahi tallahi. Si tawi baraji no nder live an on ta Allah okke. Si bakkaatu no e nder mum yo windane a yona. Ta ndaaran, mi faalaaka ndaaran, mi ɗan mettan mi ɓii gaño pullo. Esther e neene mum fof gooto ta ndaaran. Faalaaka yo ndaaran. Yaltanee lan nder ɗo. Dégagez-vous ici. Mi faalaaka on few. Min kala wonɗo fii yo pullo jiiɓite on tigi seeku. Mi faalaaka. Esther, si mi yiiti ma ɗo, mi déconnay ma directement. Mi déconnay ma, tawata non si mi déconni e ma ɗo, min ay porte-ɗa plainte, na mi korboya, a watta la nangude. Awa yaltu nder ga, taw ndaaran. Mi faalaaka on, hiɗo mettan mi. Esther en, Tamba Jakariya en, Bafoy en, ɓe fof no duwa okkeede e suudu sunne. Ta ndaaran de, ñande mi yiitu ma e live an o, mi nela yottotongal e Tamba. Ta fillitano ma ndaarugol a nani. Wata fillito. Ñande, min ko ñande wattuɗa Ummu Hawa ka compte ma o ndaara mi. Ñande kala mi yi'utu ma. Itti hande e compte an. Mi waɗante bagage yonɗo yokku parce que a hersata. Hara nun na e sama kala nun mi yenneteno goy. Kono ɗo, ay tun ko ni woni fii mon on. A anday. Hara jama, site ji internet ɗin fuɗɗike windude. Ɓe andintinni. Ɓe andintinni. Bien entendu, Alpha Condé, o yahi Turquie ko voyage sans retour. Menen non ɓooyi ko men wi'i Alpha maayi. Ɓooyi, ɓooyi, ɓooyi ka jama o souligni Alpha Condé maayi. Ɓooyi ko wowla. Ɓe wi'i non ko haala yaltinta haala. Alpha Condé naati yalti, o wowlata, o deƴƴata. Mi bulokata mo. Accitee men ñande kala mi yiiti mo ɗo, mi ukka e faya e makko. Ɗum mi suuɗora. Men haalani on a, men wi'i on Alpha Condé wuura. Alpha Condé mo men andi on. Alpha Condé e sekko mun kon, hay fus o wowlaali depuis le 5 septembre. Alpha Condé o yiyaali mo hay yitere, na fii e télé. Alpha Condé mo men andi on, na télé, na téléphone. Ñande o ñande ko veste blanc gooto. Haray non suite no wi'ee ɗo Vision Guinée. Ɓen ɗon holli o Alpha Condé voyage sans retour à Turquie. Janngaama, winndaama, kono no heɗondiraaɓe wi'i, mo suuɗiima fure, helu baape abboɗaa mo ka berɗe. Alpha Condé ko addi kon o wowlaali e nder lebbi 8. O wowlaali e nder lebbi 9. Ha, Dumbuya, ko laaɓi woo ko laaɓi. Ɓe wi'i goonga waaway fenaande, ɲande goo Alpha wowlay. Ay, ko maa o wowla. Si mo wuuri, ko maa o wowla. Haray non ɓe holli wo o yahi Turki. Kanko anndi non. Si tawi o yahi e so o maayi. Menen Alpha wuuri maayi wonaa haaju amen. Ko woni tun men anndintinna Guinée ɓe ɓen. Min on ko mi hooli 100%. Si mi yaali Alpha Condé e télé, mi yaali mo e vision an o yiitere, wi'e ko Alpha Condé wowli, men jaɓata, men nunnata, haray ɗum ɗon ko goonga meɗen, ko ɗum woni jamaa e sincérité on. Donc, dans ce sens, awa Damaro ɓe holli o nawni, himo nawni, himo tampi. Himo nawni, himo tampi. Ɗum ɗon haray ko teddungal e mooɗon. On foppu mooɗon, ko yo on foppu ko yo on anndu ɗum ɗon. Si ɗum gasi, haray nder telen ka pale, yo on anndu tu fewndo ɗo ko obligatoire. Ko obligatoire piiji ɗi woni yaarugol. Obligatoire. Haray hino ɗo min mi tooñaaki ko Ousmane Gawal wowli ko. Ousmane Gawal, lorsque les conséquences commencent, il va récompenser. Haray Ousmane Gawal taw jama. Ko jama on faamu o maapike. Ousmane Gawal no maapini maapunde. Ko nden mi sakkitoto yewtugol ɗo si seeden ɗo musiɓɓe. Ko 1 heure de temps de live. Parce que ɗo naka studio a wonde. Ko yo senndutu vidéo on fii mo kala e waawi yi'ugol mo. Donc, dans ces stratégies, dans ce sens, ko yo jama on faamu, ko yo on faamu. Ko mi woni on kon haalande ɗo. Ousmane Gawal, e hino ko o fenani Dumbuya. O wi'uno Dumbuya kanko, o waaway déstabilisude Cellou Dalein. Ko e hoore on condition, ɓe nomi Ousmane Gawal ministre d'habitat. Bien entendu. Jooni non ko tortoɗen ɗo Allah. Ay Allah no yiɗi pullo. Allah no yiɗani pullo. Yo Allah yo Cellou Dalein laamo. Kono ɗo yo Cellou laamaade, Allah yo ɓe ittu Ousmane Gawal hay si ko lewru, ɓe jatta kala ko o mari. Kala ko o wujji. Sabu na min mi windanay ɓe fop ko Ousmane Gawal wujji kon. Himo darnude ni cuuɗi. Himo soodi kamiyonje. Himo soodi masinji. Billahi wallahi tallahi. Fop yaltinen hollen he. Woni gaño ma, wonu gaño ma. Ousmane Gawal préféra luugol bulldozer-wal. Liɓoya suudu Mamou, liɓa Dalaba, liɓa Pita. Hi, na o innu non o waɗanay on Gawal laawol. Waɗana goɗɗo goɗɗum. Ousmane Gawal beppeeri ndi. O waɗanay Gawal laawol. Min, he, Gawal. Oy o renouvelay prison ji ɗin Mali yembere. Yah, Ousmane Gawal gooto. Awa jama, ko non événement. Ousmane Gawal non jooni. Sikkude goɗɗo jeejay mo. Ousmane Gawal sa wattanali yam e yaay kadi men beebina ma vrai vrai. Mi haalana non ɗum. Awa itti ɗo renforce gardi on nani. Oy jama ɓe signalude live on ka ɗon jooɗi. Mettez le cœur. Oy ɓe signalude live on ka. Tellement que Paikoun Sarr est grave. Tellement que Paikoun Sarr est puissant. Eh jama. Senditane la vidéo. On yiɗo ɓe signalude. Vous voyez, c'est pas moi, la vidéo était arrêtée. Parce que votre stratégie de signaler la vidéo, ça ne marchera pas. Je vous dis de mettre le cœur et partager la vidéo. Oui. Ɓe aray ɓe signala en parce que ɓe anndi ko onnen ko wolde no sattani ɓe. Ngal payngal saare. Ah, ngal payngal saare. Eh Allah, ngal payngal no huuwude CNRD faya. Faya. Jama oy ko ɓe signali ko nga. Partagez la vidéo au maximum possible. Mettez le cœur. Yeah. Awa en gerda e ngal kadi. Awa e ngal kadi ɗen fokkiti. Min haalani on alaa ko mi accanta on. Jama e, votre secret, votre puissance, c'est de partager la vidéo et liker. Ɗum ɗon tun wawata en defandugol. Kamɓe kadi ɓe décidi o yewtere men feƴƴata. A men peeñanay Gawal haa peeñito directement. Waɗanay mo faya. Vrai, vrai. Goonga kan men haalay. Goonga kan, ɗum men haalanay mo kala. Merci beaucoup pour vos nombres de cœurs. Franchement, je vois. Merci. Parce que onon koy ɗon faami, onon wonɓe waɗde ɓen kerje ɓen. Voilà. Jama ɓe yiɗa haala kan yewte. So yande ɓe wiwde. Merci beaucoup, Lama Bangura. Sago maɓɓe, siga men fof ko yo deƴƴine. Woɓɓe jonne mbuuɗi, woɓɓe jonne otooje, woɓɓe fenane, woɓɓe wolane ko waɗata. So yi hannde buye maɓɓe no yaade hay ka assemblée ji, waɗa birdi birdi. Hara jama, piiji buy on yiyay. Hakkunde an e Allah, billahi, wallahi, tallahi. Fewndo ɗoo ni, kala blogueurjo guinéen ɓe deƴƴinay mo. Ɓe ferma mo hunduko. Fii taw on tigi wowlu. Min non ɓe ronku. Ɓe ɗayniri lan mbuuɗi, otooje, haalaaji welɗi. Ɓe wi'i wo mi yaw Lagine, mi waɗa ɗum e ɗum. Min ni ɓe min nami neɗɗo VIP. Min ko min woni ngal payngal ngal fiimataa sisa yarataa beere. Min towna e junngo hannde. A jindataa aduna Allah on fof pa goɗɗo innama Paykun Saare min yiri mo bouteille be. Malgré, y a des gens qui me traitent de soûlard. Y a des gens qui me traitent de tout. Mais malgré tout, on dit wowleede bona ko tawreede boni mo bonna hula. Saare Sénégal nden ɗoo, jama. Kala mo waɗɗo ɗoo événement hollitaali gaari ndin, on tigi yiyana e hoore mum. Ah, mi sokka juuɗe min e, laway wa hoore an, a yiyataa lan ka mi nodditaaka. Kala ka mi invitaaka, a yiyataa lan. Lan jokki haaju an. Min hay gooto mi sifataa goɗɗo yawta, parce que hay gooto mi joganaaki. Billahi wallahi tallahi. Hay gooto. Kono jama, en ndaari en tawi ko reeni ɗaa wa daɗataa. Ko ɗum ɓe ni tu déconnes, je déconne. Directement. Merci beaucoup pour votre soutien. Merci beaucoup pour vos nombres de likes. Merci beaucoup pour la confiance et récompense. Parce que vous savez bien aujourd'hui, les jeunes, Païkou Saré, il reste toujours demeure de sa génération, de sa façon de faire, dans son stratégie. Donc, ɓe traité lan ɗi fow, alaa ko ɓe wowlaali kun paykun. Sinaa ko ɓe tawi ɓe anndaa kon. Woɓɓe wi'ino lan ko mi fattu, woɓɓe wi'ino lan ko mi nii. Hannde alaa ko ɓe haalaali lan, sinaa ko ɓe anndaa kon. Mais min ko mi anndi tun, wa pullo alaa e aduna o. Donc, jama, haray enen ɗoo fop, kala ka wontirɗen, ko yen boycottu Usmaani Gaawal, ko ɗum woni goonga kan. Il sera boycotté. Il sera boycotté sans limite. Haray kadi ko mi tortooɗo kala ndaaroowo lan. Hey, weltanoɗen Abdoulaye Ba Kindiya. Ɗa waawa wonde hara alaa goɗɗum ko okkoraa mo. Alaa goɗɗum ko récompensa mo. Kono Abdoulaye Ba Kindiya, hiɗa waawi ƴettude photo makko waɗa ka page ma partager. Wi'a vraiment Abdoulaye Ba Kindiya ko gorko. Ɗum ɗon tun. Winda tun Abdoulaye Ba, l'homme fort. Ɗum ɗon tun ko buy. Ɗum ɗon tun ko buy. Hannde ɗoo he, si 500 personnes waɗii ɗoo photo Abdoulaye Ba ka page mum, enen ɗoo 500 personnes, winndugol tun, Abdoulaye Ba, l'homme fort de l'UFDG. He, ɓe wi'i, mo waririi ma haala, warir mo silence. Oy Cellou Dalein jaabotaako. Cellou Dalein ko action, ko pimenté. Il va, abe mi holla mo ɗoo Gambie hannde nani. Juste pour quelques minutes, vous allez écouter. Ko pimenté, he! Na birdi birdi. Ndaare ɗoo président on nani. Ɓe haalani ɓe goy goonga. Heɗitoɗon ɗoo. Je commencerai par vous remercier pour être venus si nombreux. Cette activité. E hoore ko ɗaɓɓere yaltuɗon, on acciti ɗum ɗon fow argol ɗoo fii on hiwrondir. Humpitoɗon ko honno président mon on fewndori. Miɗo anndi ɗum ɗon kadi no tawa. Je vous remercie donc pour ce respect et cette considération. Certains d'entre vous viennent de loin parce qu'ils ont envie de voir leur président. Gambie direct. Après toutes les injustices, après toutes les violences qu'on lui a infligées, vous vous posez beaucoup de questions. Je vais répondre tout à l'heure et vous mettre à l'aise. Mais avant, je veux vous féliciter pour votre contribution de qualité. Vous voulez écouter ce discours? Si vous voulez l'écouter franchement, vous pouvez, oui, sur les commentaires, je vais faire écouter. Menée contre le troisième mandat, la Gambie a apporté une contribution. Vous voulez écouter ce discours, je vais le faire écouter là en direct. À Gambie, notre président de la République, président Cellou Dalein. Na birdi birdi. Vous voulez écouter? Humilié. Mais vous avez tenu. Abe mi holla on discours. Voilà, attendez. Je commencerai par vous remercier pour être venus si nombreux. Activité. E hoore ko ɗaɓɓere yaltuɗon, on acciti ɗum ɗon fow argol ɗo fii on hiwrondir. Humpitoɗon ko honno président mon on fewndori. Miɗo anndi ɗum ɗon kan no tawa. Je vous remercie donc pour ce respect et cette considération. Certains d'entre vous viennent de loin parce qu'ils ont envie de voir leur président. Après toutes les injustices, après toutes les violences qu'on lui a infligées, vous vous posez beaucoup de questions. Je vais répondre tout à l'heure et vous mettre à l'aise. Mais avant, je veux vous féliciter pour votre contribution de qualité à la lutte menée contre le troisième mandat. La Gambie a apporté une contribution remarquée à la lutte contre le troisième mandat. Beaucoup d'entre vous ont été arrêtés, emprisonnés, humiliés. Mais vous avez tenu à continuer la lutte jusqu'à la victoire intervenue le 5 septembre dernier. Ne vous faites pas d'illusions, c'est la lutte contre le troisième mandat qui a fait tomber Alpha Condé. La lutte que l'UFDG, l'ANAD et avant le FNDC ont menée pour dire qu'il faut respecter le serment, il faut respecter la parole donnée, il faut respecter la Constitution. Votre contribution à cette lutte, je le disais tout à l'heure, a été remarquée. Mais vous avez également activement participé à l'élection du 18 octobre 2020. Vous avez voté massivement pour votre candidat, mais au-delà, vous avez contribué au financement de la campagne en Guinée. Beaucoup d'entre vous ont fait des efforts pour aider la direction nationale, non seulement à mener la campagne, mais aussi à soigner les malades, à entretenir les prisonniers, les malades victimes de la violence policière après les élections. On a eu 51 morts dans ce qu'il est convenu d'appeler les violences post-électorales, dont quatre en prison et 47 qui ont été abattus dans les rues, alors qu'ils étaient en train de fêter la victoire de votre candidat. L'UFDG a pu faire face à ses devoirs vis-à-vis des victimes, vis-à-vis des prisonniers, vis-à-vis des blessés. Ils ont senti la présence de la famille UFDG. On était présents dans les prisons, dans les familles, dans les hôpitaux pour apporter notre solidarité à ceux qui ont été victimes de la violence d'État. C'est grâce à vos efforts ici et ailleurs. Les fédérations UFDG de l'extérieur ont contribué de manière exceptionnelle au financement de la campagne, mais également à l'entretien des prisonniers, à la prise en charge des malades blessés, souvent par balle, mais aussi à l'assistance des familles qui avaient perdu leurs proches. Je tenais à vous exprimer les sentiments profonds de gratitude et de reconnaissance de la direction nationale du parti. Je voudrais saisir cette occasion pour féliciter le peuple gambien pour l'hospitalité qu'il vous accorde en tant que Guinéen. C'est grâce à cette hospitalité que vous êtes devenus si nombreux dans ce pays qui n'est pas grand. Je voudrais féliciter ce peuple pour son hospitalité. Et vous demander de le respecter, d'exprimer votre reconnaissance par des comportements exemplaires d'étrangers ou de citoyens gambiens. Beaucoup d'entre vous ont acquis la nationalité. Vous sentez chez vous. Citoyen guinéen ou citoyen gambien d'origine guinéenne, vous vous sentez chez vous. Ici, il y a la liberté. Il faut être digne de cette hospitalité et de cette confiance en respectant les lois du pays, en ayant un comportement exemplaire. Partout on dira, c'est un Guinéen, il est respecté des lois du pays. Pour qu'on soit fier de vous, parce que vous êtes aussi les ambassadeurs de la Guinée, les vrais ambassadeurs de la Guinée. Si votre comportement est exemplaire, évidemment, c'est toute la Guinée qui sera fière, parce que vous serez davantage respectés et acceptés. Je veux revenir sur les activités de la fédération. Vraiment, j'ai été très heureux de savoir qu'il y a 13 sections. Vous avez fait un effort d'implantation exceptionnel. Parce qu'il ne s'agit pas simplement d'avoir la fédération, de dire c'est fini. Il faut que les structures du parti soient dans les districts, dans les localités, à côté des citoyens, pour les mobiliser, pour les sensibiliser. Parce que la lutte que nous sommes en train de mener, c'est une lutte impitoyable. Il faut beaucoup de résistance. Parce qu'il y a la violence en Guinée. Donc, je tenais à remercier la Fédération de Gambie pour cet effort d'implantation et de mobilisation. Alors, je sais que vous vous posez beaucoup de questions. Vous savez qu'on a subi beaucoup de violences. Nous nous sommes battus courageusement, vaillamment contre la dictature d'Alpha Condé. Nous ne nous battons pas contre un individu, même pas contre un parti. On se bat contre des pratiques qui ont pour nom l'injustice, le refus du respect de la vérité des urnes. On dit aller aux élections, le peuple vote, on change le résultat, on proclame quelqu'un vainqueur, on écarte celui qui est élu. C'est contre ça que nous sommes en train de battre. On se bat contre personne. Nous nous sommes en train de battre, nous nous battons contre le mensonge, l'injustice. Et pour que l'égalité des droits et des chances soit une réalité en Guinée et que tous les enfants du pays soient égaux devant la loi, devant les biens communs. Ko yo leydi ndin wonu leydi ɓe jibinande leydi ndin fow kafi. Way, way, ɓe fow parti ka woni o, leñol ka yalti o, koɗo ɗum ka hoɗi o, yo taw himo daɗi, himo dandi, himo teddi fanna ma o bonna. Ka. Voilà pourquoi on se bat. C'est pas simplement pour être chef. C'est parce qu'avec le pouvoir, on peut garantir l'égalité des droits et des chances aux enfants du pays, pour qu'il y ait moins de haine, moins de violence, et que les enfants de ce pays soient unis autour des valeurs essentielles, la démocratie, l'état de droit, la justice, la protection des droits humains. Malheureusement, il y a des gens qui ne veulent pas de ça. Sinon, le combat serait terminé, on attendrait. Les disputes, ce serait à l'occasion des élections. Ouais. Si chaque régime était respecté de ses valeurs, de ses règles, si chacun respectait la Constitution, une fois au pouvoir, on respectait la Constitution, on la faisait respecter, on protégeait les droits et libertés des citoyens. Mais les palabres, c'est à l'occasion des élections. Si celui qui est élu est installé et qui se met au service du peuple, et non d'intérêts particuliers, pour enrichir certains et appauvrir d'autres, si ceux qui sont élus se mettent à humilier des groupes particuliers pour servir des groupes particuliers, c'est qu'il n'y a pas la paix. Parce que la paix, c'est celle du cœur. C'est lorsque tu te sens en sécurité. Si hiɗa anndi a hulaa ɓayde a bonna, hiɗa daɗi si a bonna, haray tu as la paix. Ko marɗaa woo, si tawi hiɗa anndi goɗɗo aray hersine e hoore goonga, hoore maa, jatte e hoore goonga maa, salano maa ko sariya on okku maa kon, jonnu maa kon, haray a ɓuttina. Hiɗa huli. Leydi ɓuttundi ka ko goɗɗo ka mo bonna hula. Sinaa ɗum haray ɓutta. Hay si deƴƴi haray ɓutta. Alors vous êtes demandé, vous savez, j'ai subi. On m'a enlevé ma maison que j'ai acquise en toute transparence et en toute légalité. Ndeysaan. On l'a réduite en poussière alors que la justice n'avait pas statué. Vous êtes posé les questions, est-ce que ça n'a pas découragé notre général, le président Cellou Dalein ? Non, pas du tout. Avant moi, avant moi, d'autres ont perdu la vie. On a démoli des maisons qui sont des propriétés pleines à des citoyens. On a décimé du bétail. On a emprisonné. On a chassé. Je ne suis pas supérieur à tous ces gens-là. Certains, leur vie ont été abrégées, leurs maisons ont été détruites, leur bétail ont été décimés. Il y a des gens qui ont perdu leurs enfants, qui continuent de lutter parce qu'ils savent qu'ils luttent pour le pays, pour le droit, pour... Il y a des gens qui ont perdu leurs enfants, qui continuent de lutter parce qu'ils savent qu'ils luttent pour le pays, pour le droit, pour la liberté, pour la démocratie, pour l'égalité des citoyens. Si moi, parce qu'on m'a enlevé 2200 mètres carrés, je dis je suis fatigué, c'est que je ne suis pas digne de votre confiance. Eh, oh, président Cellou. Et c'est pourquoi je vais vous dire qu'il faut que vous soyez mobilisés. Je suis déterminé aujourd'hui encore, plus qu'hier, à combattre la justice et à me battre pour l'instauration de la démocratie et de l'état de droit dans notre pays. Mais il faut que vous aussi, vous soyez aussi prêts. En tout cas, moi, la maison, ils ont coché la maison de Labé, ils ont réduit la maison de Conakry en poussière. J'avais une petite plantation à Coyah, ils ont dit que c'est pour l'État. Ça ne me dérange pas. Ce que je veux pour la Guinée, je ne me bats pas pour moi. Je veux que tous les fils du pays soient des frères. Je veux qu'il y ait la paix du cœur en Guinée. Je veux qu'il y ait la justice, la démocratie et qu'on restitue au peuple de Guinée le droit de choisir ses dirigeants. Non, au niveau local, des mairies, des communes, au niveau législatif, au niveau de l'exécutif. C'est ça que la Constitution a dit. C'est ça qui se passe dans la démocratie. Il faut qu'on laisse aux Guinéens le soin de choisir leurs dirigeants. Faut pas que quelqu'un gagne et qu'on proclame un autre vainqueur. Ça, c'est pas la démocratie. Ouais. Donc, je voulais vous assurer que mon moral est bon. Et ma détermination est encore la même. J'aime la Guinée. Merci, Président. Sa diversité. Merci, Président. Rassembler les Guinéens, les réconcilier et promouvoir le développement. Je sais le faire, j'en ai la volonté. Je suis croyant, Dieu le sait. Je vais être celui qui réconcilie la Guinée, qui restaure l'égalité des droits et des chances et qui développe le pays. Le développement, aujourd'hui, vous connaissez ce qui... Il n'y a pas de route. Il n'y a pas de route. J'étais au Sénégal. J'ai vu ce que le président Macky Sall a fait. Merci. Comme route, autoroute, échangeur. J'ai vu l'état du réseau routier. J'étais à Abidjan. J'ai vu ce que le président Alassane Ouattara a fait. J'ai vu que des efforts aussi sont en train d'être faits. Je vois qu'entre temps, la Guinée, on ne faisait rien. Je suis jaloux. J'aurais voulu faire comme eux pour qu'on circule librement en Guinée. Mais surtout, que les citoyens soient égaux devant les lois. Qu'ils aient ce que je dis, l'égalité des droits, l'égalité des chances, et qu'il y ait moins de haine et de violence, et qu'on soit unis. Personne n'a choisi d'être Guinéen. C'est Dieu. Les frontières ont été tracées à l'insu de nos grands-pères et arrière-grands-pères. Il y a eu des Guinéens qui étaient là. On met la frontière parfois dans un village. Vous, vous êtes Maliens, les autres sont Guinéens. Vous, vous êtes Libériens, les autres Sierra Léonais. On accepte, c'est la volonté de Dieu. On considère que nous sommes des frères. Telle a été la volonté de Dieu, telle est la volonté de Dieu. On s'accepte, on s'entraide. Et comme on dit chez nous, ko yiɗanɗaa hoore maa kon, yiɗanaa ɗum heddi ɗum. Bana Adama on. C'est le prix à ce prix. La paix est à ce prix. Donc, je vais vous dire, il faut qu'on soit prêt à continuer le combat. Merci. On a fait beaucoup de sacrifices. On a fait parfois beaucoup de concessions. Oui, c'est parfois nécessaire. Mais il faut qu'on continue. Il faut que la Guinée sorte de la dictature. Nous avions pensé qu'avec la chute d'Alpha, qu'on allait se retrouver dans un cadre plus convivial, y compris avec les militaires qui ont pris le pouvoir, pour essayer de discuter calmement, sereinement, en tant que frères, pour décider des termes de la transition. Jusqu'à quand et qu'est-ce qu'il faut faire pour que le droit du peuple de choisir ses dirigeants soit assuré ? Quelles sont les conditions à réunir et dans quel délai ? C'est simple. On a 181 partis en Guinée, dit-on. On ne peut pas faire une réunion de 180 personnes et décider. Il faut choisir. On sait qui est représentatif de quoi. On se retrouve. On a l'habitude de faire des dialogues politiques. En 2010, on en a fait. Mais ce n'est pas toute la Guinée qui se retrouve dans une salle. Est-ce qu'on peut faire un dialogue ici ? C'est des délégations de ceux qui représentent la société, des partis politiques. On se retrouve et ceux qui connaissent, qui ont l'expérience des élections, qu'est-ce qu'il faut faire ? On va dire non, il faut un cadre juridique et réglementaire. Voilà ce qui est nécessaire est dit déjà. Et je vous souhaite une excellente soirée. Comme j'ai des programmes, on se retrouve demain à 20 heures encore. Il faut un fichier. Je vous embrasse. Ensemble, vivons avec Président Cellou Dalein. Ensemble, vivons avec Président Cellou Dalein. Bye bye.